Nyob zoo no ib tsoom Hmoob, nyob rau tshooj ob ntawm kev piav qhia txog uas peb tib neeg nyob ntiaj teb no txoj kev zoo yom. Qhov no kuv ho yuav muab piav mus qhuas txog peb cov Hmoob nyob rau teb chaws Australia na. Hu li yog cov neeg Hmoob Nplog Hmoob Nyab Laj ntawm peb no mus ua zog rau teb chaws Fab Kis, Amelikas, Australia ces kuv pom tau tias Hmoob Australia zoo na. Tab sis Hmoob no mas txoj kev zoo yeej yuav tsum yog yus tsawg, tsawg yus ua twj cuab me ntsis mas thiaj txim txiaj thiab thiaj yuav lus thiab thiaj mloog lus thiab thiaj hais lus zoo na. Kuv pom tau tias cuag li yuav muab cov kwv tij neej tsa Hmoob tim Australia qhuas. Cov tim Australia no ces nws yeej coj zoo na. Ib yam yus qhia ib tug tias yus tuaj lawm na no xwb yus mus txog mas tsheej tsev txog plaub tsib lub tsheb tuaj tos yus na. Thiab lawv saib xyuas yus zoo heev, lawv nab thwm yus heev, lawv tej niam tej txiv lawv txawj coj heev, txawj fwm neeg heev, thiab lawv txawj pab yus heev na. Ua ib rooj plig txawm hlob txawm yau los lawv yeej tuaj khi tes txhua, lawv yeej tuaj pab txhawb nyiaj rau koj tus mus deb no mus li mus Nyab Laj no mus rau Nplog no mus los lawv yeej txhawb tag nrho, li Thaib mus los txhawb tag nrho. Lawv yeej hlub lawv yeej pab. Ces lawv txhawb rau koj, yog koj mus tid los txog koj kuj muaj vaj muaj tsev muaj tsheb caij, tsis laib lub loj lub me, tsis laib qhov hlob laib qhov yau. Ces lawv kuj yog hais lus zoo, hnub koj yuav los los lawv yeej xa koj los, thaum koj mus txog los lawv yeej coj koj mus ua si. Yog koj xav ua teb ib hnub teb ib hnub dag hnub zog mus khwv nyiaj mas koj tseem laib thov lawv, lawv thiaj li ncua sij hawm tseg koj mus khwv no, tsis ntawd ces lawv yeej sib tw tos koj mus saib lawv rau ub rau no xwb. Qhov no no mas kuv cuag li yuav muab qhuas cov Hmoob Australia, tiam sis Hmoob Australia lawv tsawg zoo nkaus lawv txawj coj txawj xav zog cov Hmoob Fab Kis. Ces Hmoob Fab Kis no mas tsis zoo npaum Hmoob Australia na. Hmoob Fab Kis lub ncauj lo lus lawv kuj hais zoo thiab mas, tab sis yog thaum koj mus nrog lawv ua teb ua dag ua zog khwv noj khwv haus, ua ke tawm hwv lug tau ib ntus kiag yog lawv dhuav kiag koj ntag lauj no ces lawv tau ntxub ntxaug koj los lawv tau cem koj ces cem tiag tiag lauj, qhia rau nej sawv daws na. Es ua kom sawv daws xyaum txim thiab, es txhob mus ncaj suam zoo los yus mam ua neeg zoo rau lawv, ncaj suam phem los yus txhob nrog lawv sib cav sib ceg los lawm ces yus mam ho txhob ua neeg phem rau lawv, tiam sis yus ho lub siab yus ho txhob ua neeg zoo zoo rau lawv thiab, es kom sib phim thiab. Qhia rau ib tsoom Hmoob sawv daws, hais txog peb cov Hmoob Australia no mas tsis hais cov kwv tij cov lim xeem Hmoob los coj zoo coj zoo heev na, lawv txawj xav txawj coj lawv txawj hais, txawj hlub tib neeg ib yam peb Hmoob Nplog, peb Hmoob Nyab Laj peb hlub neeg thiab na. Lawv kuj coj ib yig rau ib yig, ib pluag rau ib pluag thiab, ib yam peb Hmoob Nplog Hmoob Nyab Laj thiab na. Ho cov niag Hmoob Fab Kis li kuv tham tshooj thib ib dhau los ntawd, dhau tag ntawd, nim no uas nej mus ua zog lawv tsis hlub nej na, los cov ntawd nej cim cia. Ho cov hlub nej mam hu los tsev, txawm pluas mov dej txiag xwb los nej thiaj khua rau rau noj na. Ho pluas qab tua nyuj tua twm nphoo ntsev, nphau tsiaj nphau txhu rau noj los nej khua nphau nej mam nphau rau. Ho hu li txog uas cov kwv tij nyob Australia no ces lawv coj zoo os, lawv tsawg tsawg lawv coj zoo, lawv mus tid tsawg tsawg nyob ntawm Brisbane, Melbourne, Sydney los mus rau pem Cairns, lawv coj zoo heev os, lawv tsawg xwb lawv hlub peb Hmoob tag kev. Lawv txawj txawj xav, lawv tsis coj phem, lawv coj li peb Hmoob Nplog coj, lawv nim no coj dav li peb Hmoob Nplog coj, peb Hmoob Nyab Laj coj. Hu li noj haus ces lawv coj nkaus li peb teb chaws no coj. Teb chaws Nyab Laj no coj mus ib yig dhau ib yig, txog tim Nplog los yeej txog ib yig dhau ib yig thiab no na. Ces kuv pom tau tias cov Hmoob Australia mas kuv mus saib kiag tuas cim qhov no mas tsis yog hnov lawv tham, kuv mus saib kiag los kuv pom tau tias coj zoo heev. Yog ib qho kev kawm kev paub rau peb nim no uas sawv daws tom ntej no tseem pais Meskas kom paub tias tim Meskas no cov kwv tij Hmoob Meskas lawv puas txawj coj txawj hu txawj pub yus noj yus haus los yog caw yus mus noj yus haus li Hmoob Nplog Hmoob Nyab Laj peb teb chaws no coj no yom. Ces yog li no ces kuv pom tias Hmoob Thaib Hmoob Nplog Hmoob Nyab Laj tej zaum lawv peb tseem coj ib yam na ho thiab Australia na ho. Dua li Fab Kis teb no ces hloov deb heev lawm. Piav li cov txiv ntxawm Nyiaj Pov lawv los txog lawv tham qhia ces twb tsis yog ib qho los ib zaug los ib tug xwb na yom. Hmoob Nplog ces hu li tus twg, Hmoob Nplog Hmoob Nyab Laj no ces pais tid ces yeej paub, lawv yog cov mus nyob ntev ces yeej paub lawv lub qe tias cov Hmoob Fab Kis ces 800 ua teb rau rau siab khwv nyiaj ntawd ces yeej paub lawv lub qe tias lawv ua li cas rau li cas ne yom. Zoo ntawd ne. Yog no ces muab tham qhia rau sawv daws es uas cov ho hlub sawv daws li no los txog peb ho thev khe peb ho pab peb ho hlub kom txoj kev ntoj kev thuv ntawm neej ntawm tsav ntawm kwv ntawm tij txhob tu es tom ntej no kom cov kwv tij tim Australia peb ho muaj tub muaj ntxhais los peb ho mus yuav tau, lawv muaj tub muaj nyab muaj ntxhais los ntshaw los lawv ho los yuav rau peb, peb tim no mus tid thiab mog na.